Bolok eriyare oinno bolok bana óito zagói. Ehón fúnir de, añárattú aró gura gura báinore kidnap gorér. Mane kidnapper ókkole kidnap goijjé. Kidnap gorí thiañ loiye, yáni ki mariyó félaiye. Tarare thiañ dibolla ki así, razi así. Ó kidnap hoó de íba, onora gorá bondó goró. Assalamu alaikum bái. Walaikum assalam. Accá boro bái, añí ekkán onore sual gorí fariyum né? Oboicco fariba. Onore sual goittó saidde, one social media hoó de íba ki sino né? Añí social media hoó de íba tó no siní bái, añí tó roto hoctó gorí hái de endikka manúic bái. Añí zodi onore social media hoó de íba ki siná dile one sintó só né? Oboicco sintó sai. Social media hoó de íba ki zano né? Mani Facebook, TikTok, YouTube. Íbare hoó de social media. Añí becista sai de Facebook. Edin ekkán añí Facebookor mazé video saidde, video saite saite ekkán video lop fai de, añárar uggúa Rohingya fua, gura fua. Mane kidnapper ókkole kidnap goijjé. Kidnap gorí thiañ loiye, yáni ki mariyó félaiye. Toi íbare hoó de social media. Toi one social media bolte ki siní faijjó né yá? Oboicco one siná diyo. Assalamu alaikum. Toi uggúa roto duk gorí há de báiye social media hoó de íba ki no sintó. Zehón añí siná di, tohón siní faijjé social media hoó de íba ki. Ebar añí onorare daháiyum de, zará kidnap goijjé, tarár babute ar uggúa báiye ki hoó de híyan. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Toi one añárar Rohingyar uggúa gura fua kidnap goijjé de híyan hoói faro né? Ji, hoói fari to. Toi one kidnap zará goijjé tarár babute one ki hoitó só? Kidnapper ókkolor babute hoitó saile añára, añár familyr mazé manúic asé de fañs zon. Toi añára sorkaror torfóttun soil fai de fañs zonolla ek bosta. Toi añára ek macor mazé soil adá bosta besi félai. Toi adá bosta besiba de híba ki goríba? Besi un diba ki goríba hoilé, ziín niki añára Rohingyar gura gura fuain ókkolore kidnapper ókkole kidnap gorér. Ji. Toi hítara zodi kidnap híyan no goillé, añárar góre góre zodi aiyóre kidnap goré de, añárar bodola zodi thiañ magilé, añára fottí góre adá bostar dóre fottí mace mace besi goré, ítarare thiañ dibolla ki así, razi así. Toi kidnap hoó de íba onora gorá bondó goró. Kiyólla buli hoilé, onora to zano, añára Rohingya, Rohingya hoó de íba fottíkkán decóttun ducmon boni giyói. Onora practical dekór, Malaysia. Malaysia hoó de yíanor mazé añára Rohingya ókkole horimma ottasar fadde yían. Malaysia sorkar añára Rohingya babute ki hoó de yían. Toi onottún taráre soil besi aró kiyólla thiañ diya forer? Soil besi diya forer de óile añára, yián honó añárar dec noó. Yián óilde ar ekzonor dec. Toi añárar decor mazé añára két kala gorí faittám, tarfore goru sól fali faittám, guda hári gorí faittám, ál cas gorí faittám. Étolla bóli eçé añárar zaga zomin accíl, añára hín tin gorí óre ki gorí faittám, nizor fuaindóre sala faittám. Toi yián honó añárar dec noó, eçé honó añárar zaga zomin nái. Eçé honó añárar zaga zomin nái hísabe añára hín gorí fuaindóre fali no farir. Toi añáráre kessú sorkaror torfóttun racon der. Toi hín loiyóre honót boitta gorí háir. Toi nizor hórosolla bóli ar nizor bái bonaindór hóros solla bolla maincór héçe ham goittó za foré. Toi endilla gorí añárar laif fán soler de héçe. Héçe zodi añár bái ók ba añár egana gucthí kidnap goijjé de óile, añár nizottú zodi capacity táke de óile, honó dhila gorí loi ai fare. Zodi nizottú capacity no tákile, nizor góror dhákor dhukor maincóttu udár saá foré. Zodi udár no faile, añár bái ók ba añár egana gucthí, hítare añáre mora lac aní de, hotá hénnan hoón baade añárattú honó rasta no táke. Toi onorá to buijjón, añár báiye añára Ruáingar zindigi hondilla gorí gorédde híyan. Toi hás gorí fura Ruáingar torfóttun Bangladecór sorkar ekkán añárar onurot, añára Ruáinga kemfogán onorá sáf goró. Ar onoráttu héndilla sáf goríbar moto kepasiti asé. Ar Bangladecór sorkaror babute añár uggúa báiye ki hoódde híyan onorá fúniso. Toi bái, Bangladece añára Ruáinga kemfor mazé ze sorkar gín diyé, sorkar hínor babute one ki hoitó soón? Bangladecór sorkare añáráre yar age sáaijjo gorí giyé, acá gorí ehóno añáráre sáaijjo gorí zaibó. Toi onorá to fúinnon, añára uggúa Ruáinga báiye Bangladecór sorkaror babute ki hoiyé de híyan. Toi ebar onorá fúniba de añára uggúa Ruáingar foróinna fúaye ki hoóde híyan. Toi sóñço bái, one to añárar uggúa Ruáingar foróinna fúa, one kessú hoibár né? Aññí e hotá hoitó sai, añárar fottí uggúa bafmattú añáráre moloi dóri górot onnái gorábolla héddur himmot nái. Toi hétolla bóli añáráttu añárar bollok eriyaré oinno bollok fonná goittó zaforé. Ehón fúnidde añáráttu aró gura gura báinoré kidnap gorér. Ar nolla bóli añára bicí dhorair. Toi hás gorí onorá to buzí faijjó. Buráttu lóti guraye ki hoiyé de híyan. Toi añára guragara báiyaindór bútore ar añárár bútore kissú búl óit fare. Zodi búl ódde ói tákile onorá añáráre maf gorí diba. Toi añár bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.